seki inn fer la, li patently illegal. Li ekrir ki finn ena enn hijacking of the powers of the Commission. Tipik de MSM. Donk, seki nou pe fer, seki gouvernman pe fer, seki Local Government Service Commission pe fer dan so lindepandans, se anil enn desizion lavey eleksion zeneral totalman ilegal. Me li pa selman ilegal, li ti enn desizion inzis vizavi bann travayer zotmem. E mo explik mwa. Nou pe donk koriz enn akt ilegal, me osi inzis vizavi de bann travayer. Evidaman, ki li ti enn rekritman politik. Le but, li kler, le but de donn bann pouvwar ilegal a enn sel dimoun, sete pou ki ena enn rekritman politik. E finn ena li. E se sa ki nou pe anile deziem. Enn rekritman politik inzis vizavi bann travayer. Parski dimoun ki ti merite avek sa kalite rekritman, parski enn prezidan de Local Government Service Commission ilegal finn swazir politikman. Dimans, dan L'Express, mo trouv enn foto. Enn pogne sa bann rekrite ilegal la ki swadizan manifeste, mo trouv enn foto avek enn ti zenes akote, ki tenir pankart la, "Nou pa kapav viktim zot vanzans politik." Pena okenn vanzans politik. Nou pe koriz enn rekritman ilegal e osi inzis vizavi bann travayer. Dan sa rekritman ilegal e inzis anile, LGSC pou fer so travay dapre lalwa. LGSC pou rekrit mintnan 2245 travayer, scavengers, travayer manuel, et cetera. 2245. E sa 2245 la, li konpoze de 782 vakans, savedir bann pos ki vakan pou ranpli. 782 vakans e 1463, 1463, sa bann dimoun ki finn rekrite ilegalman e inzisteman alavey eleksion zeneral, seki fer enn total de 2245. Koinsidans, nou pa ti kone ki sa pou koinside, me azordi, Local Government Service Commission finn koumans pibliye bann advertisement, bann notices, apartir azordi. Nou pa koumans par Curepipe, nou pa trouve, me li koumanse azordi. Donk, LGSC, dan so total indepandans, pe tir bann advertisement, bann notices, apartir azordi, dan lagazet, an zeneral, dan bann zournal, an zeneral, piblikman. Tou dimoun ki anvi apply, ki gagn drwa apply, li pou apply. 14 zour pou ena, pou ki bann kandida o rekritman, 14 zour pou ena pou zot fer zot rekritman. Apre, kom previ par lalwa, pou ena bann interviews individiel ki pou etal lor 2 mwa, 3 mwa, osi vit ki posib, me pou respekte strikteman lalwa, ki pou etal donk sa bann interview la, pou etal lor 2 mwa, 3 mwa. E answit pou nome dan lalegalite e dan latransparans par Local Government Service Commission lor baz merit. Mem sa 1463 dimoun ki ti rekrite ilegalman, zot pou gagn drwa postile, zot pou gagn drwa soumet enn aplikasion. Alor, dan linterval, nou pa le ki ni bann minisipalite, ni bann district council soufer. Se pourkwa, dan linterval, le minis, le gouvernman, le minis des administrations régionales, selon so bann pouvwar legal, e le gouvernman, pou donn koudme ki neseser a bann minisipalite e a bann district council, pou ki zot servi de fason rezonab, natirelman, me pou ki zot servi overtime, bann sanzman dan bann roster, bann ameliorasion, pou ki pena okenn problem lev salte ou kwa ki se swa akoz de sa bann vakans la. Nou pou fer le neseser, nou pou fer lefor neseser, finansie e administratif, de fason a se ki pena bann problem lev salte, bann lezot problem ki ena an zeneral, an atandan ki sa 2245 nouvo anplwaye rekrite par Local Government Service Commission pou bann minisipalite e bann district council. Li kler, tou devan zot. Si ena kestion, le minis konserne direkteman prezan, Rakesh, ki ena enn long experyans minisipal osi, prezan, bann lezot minis, Deven Nagalingum, le minis Koumia, si ena bann kestion, avek plezir, nou pou reponn. Eski 1473 la, zot pou gagn enn tretman prioriter, enn tretman preferansiel? Non, non, oubien non, non, zot fer, ena 2000, bann 1414. Non, non, parey kouma tou dimoun, tou dimoun apply, zot kalifikasion, zot experyans, et cetera. E Local Government Service Commission, selon merit, pou etablir. Epi la priorite. La, plis ki enn an, ena 8 mwa. Eski li vre sa? Bann ki finn ale la. Tou seki la, wi, li posib, me zot inn rekrite ilegalman e lor baz politik. Donk, zot tou ti ankor tanporer, hein, la sa kler. Tou sa 1463 la ti ankor anplwaye lor enn baz tanporer par bann minisipalite e bann district council. E eski li normal ki zot saler pa ti reflet larealite de saler minimal? Kan sa nou pa interese, fransman. Nou pa pou, nou pa pou. Non, me bann nouvo ki pou rantre pou gagn saler minimal. Pardon? Bann nouvo ki pou rantre la, bann... Me zot pou gagn saler ki previ par lalwa. Ok. Lalwa prevwar tel grad, tel grad, tel grad, tel anplwaye par dan district council, dan minisipalite. Saler minimum par saler minimum, ena lalwa, pos par pos, saler par saler. Se seki pou aplike. Set fwa si, nou kone bann la finn deor akoz enn ilegal e osi zot kontra. Donk, le kontra, zot kontra. Enn ti detay, explik mwa enn kou sa ti detay la. Dernie fwa, bann la, zot kontra ti mete day to day dan bann kontra, bann anplwaye ki finn deor ilegalman la. Donk, set fwa si, le kontra pou an bonne et due forme. Natirelman, sa ankor enn exersis ki ale. Tou pou fer strikteman dapre lalwa e dapre merit. An tou ka, mo bizin dir, mo inpresione ki, sa mo dir, enn koinsidans, ki se azordi ki bann notis, et cetera, koumans sorti. Lor internet, partou. Interview pou fer dan, pou etale lor 2 a 3 mwa, eski nou kone konbien letan ankor li pou pran pou ki pran sa bann dimoun la, rekrit sa bann dimoun la? Parski la nou kone pe deza ena enn mank dan bann minisipalite. Mo pa krwar ditou ki LGSC pou perdi. LGSC pa pou perdi letan pou tir bann notices la, et cetera. E tou bann interview inn termine, pou fer konfians o nouvo LGSC. Zot perdi letan, sirtou ki pe pey overtime dan linterval, donk pena okenn rezon de perdi letan. Donk, sa bann rimer ki ti ena semenn dernie ki bann vacancy ti deza pre la, manti sa. Se apartir dozordi ki... Non, mo, non, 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 parski ena dimoun ti pe dir, ena zournal ti ekrir ki ti ena, inn fini koumans la. Ena plis vacancies ankor ki seki nou pe dir la. Ok. La, mo pe dir, ena 782 vacancies ki pe advertise pou rekrite, E ena sa 1400, me ena plis ki sa. Me nou pe pran nou letan, Local Government Service Commission pran so letan, sa gouvernman la pa pou gaspiy larzan piblik dan okenn fason. Kot bizin rekrite, pou rekrite dapre bann prosedir. Me ena tot vakans apar sa 2245. E sa 2245, li pa inklir bann pos inpe spesialize. Mekanisien, sofer, pa inklir la. Sofer, wi. Sofer ladan pa, bann kad administratif, et cetera, zot pa ladan. Sa lexersis la, se pou travayer manuel e scavengers. Ok. Mersi.